Tus no maum nyuj kub zuag maum nyuj kub ntev na, cuag sai xwb tus no. Zoo nkauj tas, kub mas cuag sai xwb. Zoo nkauj tiag, maum nyuj phab loj na tus no. Maum nyuj phab loj. Ub, kub mas zuag tas mus nkaus kub sai, kub sai ces tib tug xwb no tus kub no. Tus kub mas zuag sab plaws du sab plaws mus nkaus kub sai xwb. Kub mas zoo nkauj tas, kub zuag tas tas, phab nyuj loj thiab no, phab no, phab nyuj loj thiab no. Zoo nkauj tas siab li, tus no mas thawj pom me nyuam thiab na, ces tseem yuav toj pom ob no xwb na, tab tom ib plab thiab tus no, tab tom ib plab me nyuam thiab na. Tej zaum ntshe yuav yog lub 12 ham 1 hlis ces tej zaum yuav xya no na tus maum no. Zoo nkauj tas zog li tus maum no. Maum no maum nkaus kub sai xwb. Tus maum nyuj no zoo nkauj tas. Tus maum nyuj no mas phab yeej yog phab loj thiab no, poob rau phab loj ntawd na. Ub, kub mas ntev tas, kub mas nkhoos nkoo xwb ntev tas tas li. Nyob luag muaj ob dos ntag. Kab ntev tas li. Nyuj no kub ntev tas, tej zaum laus tsis tau heev thiab tus no. Kheev li kab tias yog li plaub pom tsib pom me nyuam ntag kab. Loj siab ntshua, loj heev loj siab ntshua tab sis tu tw lawm. Tw ces kuj tsis ua cas xwb, maum xwb ces kuj tsis ua cas na. Ub, zoo nkauj tas. Twg nyiam ces noog tau lauj. Noog tau lauj, tus no mas lawv hu siab kawg thiab. Nyiam los mas tuaj toj tau lauj. Kub ntev tas. Zoo nkauj tas tus me nyuam no. Tab tom ib plab me nyuam lawm. Tab tom ib plab me nyuam na. Kub ntev tas, kub ntev tas zog li. Noj zaub heev tas tas li. Tus maum kub ntev ntev ntawd ces tus me nyuam yog tus no na. Ub, tus me nyuam no kub twb tawm ntev no thiab na. Kub twb tawm ntev no thiab, kab tias loj tuaj mas ntshe yuav kub yuav ntev li yog nkaus tus niam na. Tus no me nyuam nyuj 7-8 hli xwb na. 7-8 hli ces heev kawg na. Kub twb tawm ntev no na, kab tias ub, kub ntshe yuav loj heev, ub, kub loj heev thiab nws. Nws me nyuam nyuj no tes taw loj loj pham nphoob. Me nyuam nyuj pham nphoob ntawd tes taw loj loj. Xim ces tib xim li niag niam kiag na. Tus kub ces twb ntev no, twb tawm ntev no tus kub. Ub, zoo nkauj kawg thiab tus no. Khwv kiag tus niam thiab na. Khwv kiag niag niam thiab. Tab tom noj noj zaub heev. Ub, tus twg nyiam ces nrhiav tuaj noog tau lawm tus no. Zoo nkauj tas tus me nyuam nyuj no. Tus no mas kub yuav ntev yog nkaus niag niam ntag. Tab ho ntxhov nphoov na. Lub pliaj nyob siab tshaj, lub pliaj siab seeb xwb na. Lub pliaj ces nyob siab tshaj. Lub yim ces yim nrab qaum ces nyob kiag ib do ntawm nrab qaum thiab na. Ub, zoo nkauj tas. Zoo nkauj tas li tus me nyuam nyuj no. Khwv kiag niag niam ntag na. Kub twb tshwm li no na. Kub twb tshwm li no na, kab tias lwm hnub nws loj tuaj mas kub yuav ntev heev na. Tus tw me tsawv tw luv tsawv na no. Tus nyuam nyuj no nyuam qhuav yog nyuj 7-8 hli xwb na. 7-8 hli xwb tus me nyuam nyuj no. Kub twb tshwm li no lawm. Yuav yoog raws tus niam, yuav yoog li niag niam ntag. Kub yuav loj ntev ib yam niag niam, niag niam mas kub loj tas tas, kub loj kub ntev tas tas li niag niam na. Coj nej mus saib niag niam na. Niag niam ces yog tus no na. Tus niam tus no na, hnub ci ci thiab ces tsis tshua li lawm, tus niam yog tus no. Ub, kub ntev tawv. Yim hauv pliaj los siab, yim xib qwb plaub sib tshuam nyob kiag ntawm caj qwb. Yim nrab qaum ces ib do ntawm ntsov, qab ntsov kiag xwb thiab na. Ub, zoo nkauj tawv tus maum nyuj no. Tus me nyuam tod ces khwm kiag li niag niam no lawm. Khwm kiag ib yam niag niam na, niag me nyuam na. Lawv cov nyuj kuj coob kawg thiab, teb nyom kuj ntau kawg thiab lawm. Nram no tseem tshuav ib co nyuj nyob nram no na. Tshuav ib co nyuj nyob nram no. Tshuav ib pab nyob pub sab tom nraim sab tod thiab na. Mab daum no kuj ua tau vaj zaub, muaj zaub ntau kawg thiab, nyuj kuj coob kawg. Tiag mas niag uas vauv Suav yuav rau xwb thiab na, cov nyuj no kuj tsis yog nws cov kiag thiab. Nws niag vauv Suav yuav rau ces xyoo no ces nws tuaj luaj ces nws tuaj ua teb zaub nyuj rau ntawm no ces nws niag vauv yuav tuaj rau nws tso, nws saib na, nws saib ces tej zaum ntshe mam li sib faib los cas na. Thiab ib co ces nws kuj lav lawv cov maum nyuj coj los yug ces mam sib faib me nyuam, ib xyoos me nyuam rau koj, ib xyoos me nyuam rau kuv na. Ces nws kuj zov li ntawd. Ib co me phawj kuj yog nws yuav los thiab no na. Nyom zoo tas tas li. Pub saum no nyom ntsuab xiab xwb qhov no. Nyom zoo nkauj tas.